Gyfeillion, mae bethau'n cyffroi fan hyn ynghylch y Defaid gyda phencampwriaeth Gwrywaidd yn myni'n sylw ni ynghylch y Charollais am yr Hughes nawr te. Ydy'r prif bencampwr da ni'n y cylch ar hyn o bryd? Sa'n gwybod, yn bersonol fi'n meddwl lot o'r hwrdd ar y dde. Foxil Fafafwm yw enw hwnnw. A mae hwnnw wedi magu stoc o safon hefyd yn bod yn gallu dangos unan. Mae'r banau nwyl ar beirniad a nhw sy'n cael e? Ie, Taylor Ingrams, o ti'n gywir! Hwrdd da iawn. Taylor Ingrams yn ennill y bencampwriaeth Gwrywaidd a wedyn Paul Curran o Aberhonddu yn ennill yr is wedyn gyda'r oen hwrdd. Am ganlyniad? Ie, fi'n cytuno o'r beirniad fan hyn. Mae hwn yn hwrdd o safon a mae asgwrn a mae carcas yr ithro o ddad ag e. A edrych ar y cwrteri ôl yn dweud? Mae'r cwrteri ôl stafell, mae'n llawn cig yn dweud, yn bob man. Mae'n sefyll mor llidan, mae hwn yn enghraifft da o'r bryd. Hwn i ni gyd yn treial magu mewn ffordd. Yn sicr. A dyma'r gŵr boneddig sy'n wrth y lliw. Wel, congratulations. Thank you very much, that's great. It was worth the 11-hour journey down? Yeah, no, that's tremendous. Very pleased. Yeah. And what's so special about him? Well, he's our senior stock ram and he's bred very well for us and he looks good as well, so ideal. A breeder and a good looker. Yeah. You also had good stock out of him in Worcester and had quite good prices lately. Yeah, no, his son's sold very well last week, so we're really chuffed for that as well. How do you do all this work? Selling all these tups? How many tups have you got this year to sell? A few. Roughly? There's about 900, I think. So. A few? Yeah. You'll be busy anyway. Yeah. Thank you, congratulations. Thank you. Cheers.